Bolooso Bombbe Allaanaa Zoreta Keettay oyddantto yuusho uddufuntto ooso wodiya heezzantto sikko layttaa goppe konssoonuwa poliis. Ha konssoonuwan Allaanaa Zoreta Keettay 9 aginaa halchchuwa poluwa xeelliyagan ubba macara ooso keettatu pissiyanne hegaadankka 3 macaratun ano konttiya paatetta pissiya kaalli xeellidaagaa gidishin pacanne mino miyyetun polettida allaalletu yuushuwan aahuwan tobbiis. Ha tobbiyan zoreta keettaa yarati allaanan doomettida oosuwa poluwa kaalli xeelliyogaaninne oodiitiyan beettidabaa zaarissiyo oosoy minttettiyoba gidiyogaa qonccissidi sinttanaassikka allaallee xeelliyogeetuura issippe doonaa gattidi simmibeenna acota zaarissiyo oosuwa minttidi sinttanawu efaana koshshees giidosona. Intte aattido riiportee nashshettees. Tankka ta baggaara nashshees. Gidoshin oodiitiyan diya miishshatuppe muleera doomibeenna qanxxibeenna asay dees giyogee poxxi poxxidi biyo huneetaa medhdhiyakko. Aqaabee higgiyaarakka fiiti tsifate keettaarakka gididi simmidaagee lo''o galatissees. Ha''i diya metuwa gin birshshanawu, nu metuwa poxxanawu, hay dumma dumma kawo oosanchchatussi damoozaa qanxxanawu danddayenna aqimiyan dees. Wolaytta zoone ubbasaykka. Bolooso Bombbekka hegaa giddon beettiya woradaappe issuwa. Hegaa poxxanawu ደግሞ asaa matan 1 miileeniya gakkanaashin 700,000 gakkanaashin hegaappe ziqqaa gidikkokka asa matan acodan oyqetti uttida daro miishshay dees oodiitiyan beettaagee. Kase kase wozzafettida corabati doosona. Hagee ubbay ehidi gattiyo metoy manggist saraatagnay woykko kawo oosanchchay ubbay oosuwa damoozaa xayana gakkanaashin damoozay gidiyara gelenna ixxana gakkanaashin gakkiya metoy ubbay diyo gishshawu ha oosuwa bollan gujjidi pilggiyo oosoykka kaalli xeelliyo oosoykka omatan dii giyabaykka ayssi qanxxenne giyageekka pirda keettaa baggaara pirda keettaa baggaara aqaabee baggaara oyqettidabati awu gakkide giyo oosoy kaallidi booliman intte baggaara oyqettiyakko metuwa birshshana danddayettees. Allaanan biittaa aradissiya xaliyara gayttidaagan kawotettaassi zaarettibeenna oodiitiyan beettida pacay de'iyogee qonccidaagaa gidishin miishshaa xayssidaageeti oyshettanaadaaninne ha simmibeenna miishshata zaarissanaadan oottiiddi de'iyogee malaatettiis. 2015 maarotettaa layttaassi wurssidi zaaranaassi Gibirayle kaseegaa bollan bana minttidi bonchcho mikire keettaykka qassi Gibirayle hagan shugiis giyogaakka tachchayidoogaara hassayadan ekkidi minttidi ha miishshaa attennan zaariyo oosuwa oottanaassinne nu eqo komitiyanikka haasayidi nu oottidi biyo macaran de'iya miishshaa shiishshiya wolqqaa gidiya Gibirayletuurakka haasayidi ginaa oyttidi diyo hanotay de'iyogaadan qonccissanawu koyaas. 2015 maarotettaa layttan zaarissana kaallana giido keesay simmena xayaba diikkokka loyttidi kaalliyogan pirda keettaara higgiyara gattiyo oosuwa oottidi kanttana giyagee nuyo iqidadan oyqqido ha layttaa halchchuwappe issuwa. Ha''i beettida biittaa madaabariya gidinkka faynanshiyali hagaa giigiyogee intena sektere mesira keettatuppekka beettida acotikka diyageeta muliyakka kushe kushe oyqettidi poluwan bessanawu halchchidi kawottana qassi oyddu tohuwa Gibirayliyan uttidi daro lo''o oosuwa oottanawu nuuni qoppeettees. Allaanan 2013 maarotettaa layttaappe doommidi dumma dumma deretettaa kifiletuppe giiray seeraappe gaxa gidida darasan shiiqidi takkidoogaa qonccissida Allaanaa huuphe ayssiya mantta Zekiriyaasa Taaddese hagaa poliiddi takkidaageetu bolla seeran amppida tangguwa ekkidoogaa haasayidosona. 2013 maarotettaa layttaappe doommidi dumma dumma miishshaa qanxxiya woykko gibiriya qanxxiya asaappe higgaawe gidenna pordde deresenya ekkiya asaa qooday guutta gidenna qaygaa demo kaalettida eranchchatikka demo qoodan cora gidiyaba gidikkokka nu loyttidi kaallidi pilggin he xaafo keettaara heezzaappe bollaara de'iya eranchchati he xaafo keettan merettidaageeta eti oyqqido deresenya porjjidiyara oyqqidi higgaawe ogiyan shiishshidi qixaatiya cimmari ekkidobay dees. Hegaa mala xeelay diyo hara baalamuyaykka diyaba gidikko kaalli xeellidi ekkiyo hermijjaakka ekkanaassi nu allaanatton loytti oyqqi uttida. Allaanan dumma dumma macara ooso keettatu oosuwa bolla de'iyanne zoreta keettaa konssoonuwan ooratta sunttettida oosuwa gadaawati banttana doorida deriya suurenne ashkketettan haggaazana bessiyogee odettiis. Caaquwa ekkidaageetikka kase qassi oottiiddi de'iyageetikka ubbaykka nuuni deriyassi oottiyo gishshatawu nu haggaaziyo nu deriyassa yaaniyo gishshatawu nu deree lo''o haggaazaa nuuppe ekkanaanne nu eeshshay qassi nu deriya nu deriyassi nu kaalettiyo deriyassi nu eeshshaakka qassi lo''o eeshshaara shiiqidi lo''o oosuwa lo''o halchchuwa halchchidi halchchido oosuwan qassi caaqqidogaadankka oottanaadan ha''i caaqqaageekka kase caaqqaageekka nunankka doommidi lo''o haggaazaa haggaazidi nu deriyassi lo''o demokraasiya giyogee lo''o oosuwa oottidi wuxeetaama oottanaassi qoppeettees. Ha zoreta keettaa konssoonoy allaanan dumma dumma macara ooso keettatun aawatettan kaalettiyageetussi sunttatettay maacettin kuuyettiis.